Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryaq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq bifnaeq laf-euq, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq khawf yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf, guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Sanqpaq Miqyaer yawmuiq-eu baqdanae iqnan khawf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf gharduq aryamq par biflaf mirnae, aqduimaf aryamq maqbi smq paq-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq zawr huiq-eu Miqyaer laer dzawgeuf ma lawr. Manr dawq nar, gaqyurnav dawq jirma dawr paqya. Ghawqshaq gaq-eu jeq yawr huiq-eu Miqyaer laer dzawgeuf ma lawr. Aqduimaf Jaceuq sanqbof yawhuiq 130 yawzaq 3 nae 4 bae haw kar-euq. Iqnan nar-aq, manr Jarlif-anr taef ghoe ma lawr. Ngaq jeq manr Jarlif gui, aqkaq Jarlif gui, ghawqmya jeq suqsaq nya lawr. Nar-aq, tiqpov tiqnav nar, aqkaq Jarlif-anr nar manr Jarlif-anr maqbof dur taq-euq khawf ghawqmya-anr laer ghae mirnae ghawqmya jeq ghaq ba jav nya. Ngaq gharduq aer le de. Teumirnae manr Jarlif ghoe nae ghaq yurgeuf ma. Jaceuq sanqbof 130 yawzaq 3 nae 4-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, Or, maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq tsawrhaqzaq nae mrbanq-euq iqbax deuq-anr noeqtaq lawnmr-aq, tsawrhaq tiqghaq-iq maqkamq coer-a laer boftaq mae. Yawzaq 4-anr jawr boftaq nga ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer nawr-aq, nawq-anr guvyar yawzeu baw-eu jeq javlarni, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-eu mae laer boftaq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan Jarlif-euq tsanr nga taq-eu ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq yawr huiq-eu Miqyaer pyeuf mae lawr. Teumirnae ghawqshaq gaq-eu jeq yawr huiq-eu Miqyaer laer aqduimaf uqdzan taq-eu jeq pyeuf ma. Jarlif-euq tsanr aqjox yamawr-a ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer teu aqdui-anr iqbax taq-eu lawnmr-aq, tsawrhaqzaq deuq-aq tiqgar-iq maqlawr-ir nya jeq lawr. Aerkeuv mawf-aq, tsawrhaqzaq iqbax maqanr tiq ghaq maqjawr laer mawf mae. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui nae mrlaeq-euq, aqdui nae mrbanq-euq iqbax-anr bae noeqtaq-eu lawnmr-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqkamq coer-a, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqdaq coer-a laer aer-eu mae lawr. Iqnan tsawrhaqzaq deuq nga deuq ngeur nar, yawr noeqtaq lawr. Ngaq-anr khawf tiqkawv mya lawr. Yawqha-anr lavnar laf-euq jav nar, tiqjawr maqngae le nya lawr. Tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqdanae. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nga taq laer ngeur nar, maqnoeqtaq-a lawr. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu jeq yawr huiq-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq yawmuiq-eu Miqyaer pyeuf mae. Mq hawr mir yawkaq-anr Sanqpaq Miqyaer teughaq lof-aer tiq ghaq maqjawr-a. Tsawrhaqzaq yawqghaq nav tiqkawv mae. Yawkhav maqbeu garni, yawqha-anr lavnar taq-euq jav ngaq-anr nar, maqawq-a lawr. Tsawrhaqzaq noeqtaq-a lawr. Khoerngae ngaq-anr tiqpov khoer janr yaf laer lawr. Tsawrhaqzaq deuq jir ja beu-a lawr. Tsawrhaqzaq-anr tiq ghaq tirghaq janr doer aer-eu janr nar-eu aer-eu teu jir lawr lawr. Kae garkawv heu-aq gartaq-awq. Sanqpaq Miqyaer nar ghawqshaq gaq-eu jeq huiqdui dui Miqyaer pyeuf mae. Aqyawf-anr guvyar yawzeu baw-eu jeq javlarni, uqshoe aqduimaf dae gui ghae-euq Jarlif lafkhoer boftaq-euq, aqdui-euq iqbax-anr Sanqpaq Miqyaer noeqtaq-eu lawnmr-aq, tsawrhaqzaq maqkamq coer-a jeq, maqdaq coer-a jeq. Sanqpaq Miqyaer iqbax noeqtaq-eu lawnmr-aq, aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-anr guvyar yawzeu baw-eu jeq javlarni, tsawrhaqzaq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu Miqyaer pyeuf mae lawr. Aqmeq. Aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-anr guvyar yawzeu baw-eu jeq bi anr-eu laer, aqyawf-anr guvyar yawzeu baw-eu daefzir bipyeuf gharduq aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae lawr. Aqmeq. Aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae Miqyaer-aq laer, sharpyaeq nar pyaeqnaeq-a mae Miqyaer-aq laer, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr shar nar pyaeqnaeq-a mae Miqyaer-aq laer, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni kharmr mawf-eu jeq mr-aer, khardaef mawf-eu lof-aer daef daef-aer jawrgar aerkeuv mawf muiq-a. Aqyawf-anr guvyar yawzeu baw-eu jeq anrlarni iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae lawr. Aqmeq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Sanqpaq Miqyaer-anr bae peuq mae lawr. Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler-a lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq zawr haiq-a lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq maqmuiq-eu jeq taef mr mae lawr. Miqyaer nuima paer-eu jeq taef-aer ghawqmya pov mr mae lawq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq. Or, teumirnae Sanqpaq Miqyaer ghawqmya pov Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maeqnaeq-euq mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer taq arcaev-aer muiq-a. Sanqpaq Miqyaer taq arcaev-aer nuima manr-eu Miqyaer pyeuf-a. Sanqpaq Miqyaer taq aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq arcaev-aer huiq-a. Tsawrhaqzaq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq khoernav nav-aer haiq ngae, khoernav nav-aer maqmuiq jeq mr ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr arnavni bosav-euq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif-anr tiqgar sair tiqgar gui ngaejawr-aq, aqduimaf yamawr mae. Arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq teunav nav-aer haiq ngae, Sanqpaq Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu jeq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, zawr muiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae Kaqnav mirkhanq-anr ir-eu garma-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr, nanrhanr baw nanrcar maqbi khav-eu gharduq, mqdmr nae jeqsmr naeq-euq mae. Mqdmr heuzeur nae aqyawfmaf-anr sheuqghae mae. Aqyawfmaf-anr taelar-eu, aqyawfmaf-anr muir-eu Irjirtuv tsawrhaq nar naqcar khavkhav-aer yatae-eu mae. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nga teu-anr nar, mqdmr-euq mqmov narsmr-anr can-euq mae. Sanqpaq Miqyaer arnav-aer muiq nga siq. Iqnan aqdui-euq daefzir-anr jir teulof mae de. Aqdui-euq daefzir khoertav jir nuima manr naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu jeq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khoernav nav-aer haiq ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khoernav nav-aer maqmuiq jeq mr ngae, Sanqpaq Miqyaer taq uqcif par cifle nar jir miqdzaq keuq bya naeq-awr nae, miqdzaq aqjeq nae keuq bya, miqdzaq hawzeur bidov le-awr nae, yawr yawr manr huiq le bidov le nae, miqdzaq miqlmr huiq le bidov le-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr byacaevni sheuqghae-euq mae. Arhuiq huiq maqsiq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq zaq hawr-eu zaqmiqzaq maqsawr ni, tsawrhaq da taef-aer 60 ghaq byan nar, 20000 ghaq dawqpae byan mae. Khoerdeuq dawqtawvluf byacaevni ya can ni gharduq, miqdzaq miqlmr lmrma dovle-awr nae sheuqghae-euq mae. Aerkhawf aqyawfmaf-anr saef laer taeluf-eu Irjirtuv tsawrhaq jawrpaw-aq, zanrcuini ghae jeq bipyeuf ir-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yanrcuq ghae gar nae taeluf mae. Sanqpaq Miqyaer arnav-aer muiq nga sharnoeq-awq siq. Aqduimaf aqyawf-euq zaqdeuq-anr arnav haiq khawf, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mrluf khawf, arnavni nuima manr-eu Miqyaer pyeuf nga laer aqduimaf heugar haw-awr nae mawrlar mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer jeq par janrnaeq-aq, or, hawmaef nya, tiqjeq jav maqjav nga laer ngae, mq-anr nae maqnar kaqmur bi gale-awr nae bidzaq-euq mae. Or, shaqjir maef nya laer ngaejawr-aq, mq-anr nae khanqyaq lafma bi gale-awr nae, bidiqsaef bidiqsaef-aer bitaeq ba dzaq-euq mae. Yawqha ha janrdzaq mawf-eu jeq janrdzaq nga. Or, ircuf maef nya laer ngaejawr-aq, khaqlo logur-anr nae ircuf bi yoerle-awr tiqdaev bidawr-euq mae. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae-euq nar maqgui jircoer-a. Khaqjawq ghae ircuf ghawq bi coer lar laer, or, ghawqmya gar ghawqmya jeq janrnaeq-euq mae. Arlawr, miqdzaq arlawr tovlar ngae khawfni, Morseq arlawr khanqtur-awr nae, arlawr mawrkawr taev-awr nae khanqtur-eu gar khar haw deuq taqler ni Sanqpaq Miqyaer janr-euq mae. Aerkhawf maqhaw deuq maqtaqler-aq, haw deuq taef-aer taqler-euq mae. Iqnan Zaqmar Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-euq gar kharjan-eu deuq, ngaq gharduq kamq shir-euq mae, ngaq gharduq ghofdaef lar-euq mae. Ngar yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar laer ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-anr jan nar ngar maqbyav irdaef jeq-anr za ma, kakhof jeq-anr za ma laer maqhageuf-eu deuq gharduq-aq, Yeqsur Kali nae lafyaq khoertav tafsaef-euq-aq gardanr maqtsoeq-a. Yeqsur Kali lafyaq khoertav tafsaef-euq-aq, tsawrhaq khoerghaq-anr maqbyav irdaef jeq maqbi pyeuf-a lawr. Aerkhawf jan-eu deuq-anr maqbyav irdaef jeq bipyeuf lar-eu mae lawr. Aqmeq. Khoertaef mq-a Sanqpaq Miqyaer-aq arnavni muiq nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr tiqgar sar tiqgar sheuqghae-awr nae, arnan-anr yaqtsaq lar ngae Kaqnav mirkhanq-anr sheuq-anr ghae mae. Kaqnav mirkhanq-anr nga taq ngeur nar, aqgaf arpur tiq pur taef-aer tsawrkhav da nyiq ghaq ya baf-euq mae. Aqduimaf nymq-mr gar sharnoeq-awr sher. Yawqghaq nav-euq meuq-eu jawr-eu deuq-aq siqnya nga. Aqgaf arpur tiq pur arnav poeq-a laer, arlawq tavceq ler meuq-eu jawr-eu deuq-aq siqnya, maersar jawr-eu deuq-aq, yawqgar nav-euq jeqdmr meuq-anr jawr-eu deuq-aq siqnya taef-a. Aqgaf arpur arnyaf aqlaf nae laer tiq pur laer yurdir luf-eu khoer, tiq lo nyiq lo byanler-eu mae. Tiq lo aryar dzaeq sar-euq mae. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae-euq jawrduq pyeuf-eu Kaqnav mirkhanq-anr aqgaf arpur tiq pur taef-aer tsawrkhav da nyiq ghaq ya baf-euq mae. Armyavni poeq miq nymq-mr sarkaq nae daeq ja lawnmr-aq, aqgaf-aer siq-aer lawq. Ghae heudeuq-aq taq-awq aer lawq. Sanqpaq Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu jeq huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqjeq mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq teunav nav-aer khaiq ngae Miqyaer yawmuiq taef-aer janrnaeq nga laer ngeur nar, Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nae dawqma sarjax bifnaeq-euq gar sarjax maqpuiq ni noeqmawr-eu mae. Ya aer lef nar, Sanqpaq Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq gar aqyawf noeqmawr-eu mirnae, aqyawf-aq sarjax maqpuiq nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu jeq yawhuiq-a. Sanqpaq Miqyaer-aq zawr muiq-a arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer jir heulof mae, aqduimaf dawq khaiq luf mya lawr. Aqduimaf lafkhoer maqhaiq-a mya ghaq jawr le. Ngar maqhaiq yawmuiq laer noeq khoerghaq parhaeq dzaeq nya siq arlawq. Mirtsaq khoertav-euq yawsanrkhof dawqdaq daqtaq-euq jav-a. Nuima lafkhoer noeq-euq nga taq ngar nar, aqlaf mr keuv-euq navmaqtser haiq-a laer dawqdaq daqtaq-euq mae arlawq. Aqtoer maqnawr saev gar laer toer tae sor daef laer aer mae arlawq. Lafkhoer nae noeq-eu nuima teu nga taq ngar nar, mr keuv navmaqtser haiq mae laer aer mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-eu tov mar-iq-aq, tsawrhaq beu yawmuiq maqjawr nya-a arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer iqnan keuvni yawmuiq-a de nyir deuq-or. Aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu yawhuiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, nuima hawmawrni taq-awr nae, aqdui iqbax noeqpov lar gar, aqdui daefmuiq lar gar, aqdui daefdzaq lar gar, aqdui aqyawf-anr yawzeu baw lar gar, noeqtmq noeqtmq-aer iqnan keuvni aqdui-anr lawqluf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Khoerlof durni Sanqpaq Miqyaer-aq Kaqirnav-anr jir, Kaqirnav khoer nae nar khaiq khawf de, Kaqirnav-anr jir iqbax noeqpov gharduq aryamq bifnaeq Sanqpaq Miqyaer-aq. Aerkhawf, aryamq bifnaeq khawf maqnoeqpov-eu baqdanae, aqyawf-euq daefzir lafkhoer guiqlanq maqza arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu huiqdui dui-eu nuinoeq nuidur nae aqdui-anr dawqluf mae. Aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi aqyawf-anr yawzeu baw ler kar-eu, aqyawf jawrgar jiv ghofler kar-eu, aqdui mrluf-eu sharluf-eu maqmuiq maqsar jav-eu jeq laqga taq-awr nae Sanqpaq Miqyaer jawrgar jiv ur khof ler kar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ler kar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw ler kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq nuima manr-eu Miqyaer, nuinoeq manr-eu Miqyaer, ghawqshaq gaq-eu jeq zawr huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae aqdui-anr dawqluf mae de. Toma-iq aqduimaf ghawqshaq gaq-eu jeq zawr huiq-eu Miqyaer laer aer-eu garkawv heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.